tener claro dos cosas. Primero, la semetécnica y segundo, saber reconocer los principales estertores pulmonares. Las claves para la semetécnica de una buena auscultación pulmonar va a ser el primero, tener como referencia la escápula, sabiendo que auscultar sobre la escápula me va a impedir escuchar los ruidos pulmonares. Por lo tanto, intentaré rodearla. De esa forma podemos ver que la escápula ocupa una buena parte del tórax. En este caso, lo que yo pediré al paciente va a ser que lleve sus dos brazos, sus dos manos hacia los lados opuestos, de modo que la escápula se abra y me permita escuchar la mayor cantidad del pulmón para auscultarla. Y para ello voy entonces a fijar 8 puntos de auscultación en cada lado del pulmón. Aprovechando estos puntos que tenemos de donde no estará nuestra escápula. Estos puntos serán principalmente a nivel de los ápices, a nivel de los espacios interescapulovertebrales y la evaluación de las bases. De modo que yo pueda obtener en este caso 8 focos en cada lado del tórax. Lo importante va a ser que la auscultación debe ser siempre bilateral, de modo que debo auscultar un foco, inmediatamente evaluar el otro, el contralateral, el tipo de estertor que aparezca y el volumen. Los sonidos del pulmón son de frecuencia baja, por lo que en un principio puede ser difícil de apreciar. Se aconseja que para solucionar esto se le pide al paciente que respire por la boca. Al hacer esto, se nota cómo el volumen de la respiración aumenta, siendo más fácil la percepción. Con respecto a la pared anterior del tórax, debe tenerse en cuenta que el corazón representa una contaminación auditiva en la auscultación pulmonar. Por lo tanto, los focos donde se va a ocultar a nivel del tórax anterior van a ser a nivel de el primer espacio intercostal, a nivel de la línea clavicular media y entre el quinto y sexto espacio intercostal con la línea axilar anterior. Respecto a diferentes estertores que podemos encontrar a la auscultación pulmonar, vamos a encontrar el murmullo vesicular disminuido, los crepitantes, sibilantes, roncus, estridor y el frote pleural. El murmullo vesicular representa el aire que cruza y recorre las vías aéreas pequeñas. Tomaremos siempre ese sonido, como se escucha en este momento, como el sonido normal del pulmón sano. Es importante en la auscultación bilateral reconocer el volumen que tienen estos murmullos vesiculares, para que entonces todo murmullo con un volumen inferior de forma asimétrica representará un murmullo vesicular disminuido. Murmullo vesicular como el que se escucha a continuación, en donde el único cambio es en el volumen. El carácter del sonido sigue siendo el mismo. ¿Qué pensaremos ante un murmullo vesicular disminuido? Pensaremos en una hipoventilación a ese nivel del pulmón. Pensaremos en alteraciones estructurales en los alvéolos, como por ejemplo en el caso del enfisema pulmonar, pero también va a estar disminuido y casi ausente en patologías donde las dos pleuras, visceral y parietal, se encuentren separadas, como por ejemplo en el caso de un derrame pleural, en el caso de un engrosamiento de la pleura, una atelectasia y también del neumotórax. Todas estas patologías van a tener una disminución del murmullo vesicular debido a que la conducción de las vibraciones se interrumpe porque el espacio entre la pleura visceral y parietal aumenta.